Naku, maulan po na umaga. Good morning po. Good morning, good morning, good morning. Ayun, papasok yung aking apo kahit maulan. Tingnan natin sa labas. Oh, maulan pa din. Oh. Kahit maulan, ayaw umabsent. Ayan. Oh. Good morning. Sabi you, pasok ka. Kapurma ang bag nasa likod. Ayun oh, bag natin nasa likod nun. Oh. Nga, tingin. Ayun. Kaputi pala yung jacket na yan, no? Oh, sige.